Il pousse la porte d'un bar brillant, et aussitôt une vague de chaleur moite, chargée d'effluves, d'alcool et de sueur, l'engloutit. L'air, épais, semble presque palpable, alourdi par les conversations et les rires qui s'entrechoquent dans un brouhaha indistinct. Derrière lui, quelques collègues le suivent, rieurs, déjà un peu trop exaltés par l'idée de s'oublier dans l'ivresse. Ce ne sont pas des amis, il le sait. Juste des visages familiers, des présences interchangeables qui, chaque soir, comblent un vide qu'il ne veut pas nommer. Pourtant, dès la fin de l'après-midi, il les cherche inlassablement, avec une ardeur presque maladive, comme si leur compagnie, aussi creuse soit-elle, pouvait suffire à repousser l'indicible sensation de manque qui le ronge. Il commande sans exigence, d'un geste machinal, indifférent à la qualité du breuvage qui leur est servi. Bière tiède, vin trop acide, whisky noué dans les glaçons, peu importe, tant que l'alcool coule et qu'il engourdit les esprits. Les premières gorgées brûlent un peu la gorge, mais très vite, elles se fondent dans l'habitude. L'effet est progressif, insidieux, un étau invisible qui relâche doucement sa prise sur la conscience. Les épaules se détendent, les rires deviennent plus sonores, les gestes plus amples, et l'illusion d'une insouciance partagée s'installe. Parfois, dans un sursaut de vanité, il les entraîne dans des établissements plus raffinés, mais ces excursions restent rares, éclipsées par la réalité crue de leurs finances. Alors il retourne aux bars ordinaires, ceux où les tables collent sous les coudes et où le temps semble suspendu dans une torpeur poisseuse. Là ils boivent, encore et encore. Les cigarettes s'enchaînent et la fumée s'élève en volutes épaisses, s'accrochant aux tissus, aux cheveux et aux esprits. L'air est peu respirable, mais personne n'y prête attention. Les conversations suivent un cycle immuable, un disque rayé qui rejoue éternellement les mêmes histoires. Des potins de bureau, des plaisanteries éculées, des plaintes feintes contre un travail qui ne quitteront jamais. Les rires fusent, mécaniques, des éclats vides qui se dissipent aussitôt qu'ils éclatent. Rien ne se crée, rien ne se partage, sinon cette mascarade de camaraderie qui ne résiste jamais à la lumière du jour. Et pourtant, il s'accroche à cette illusion comme à une bouée dérisoire dans une mer d'ennui. Vient l'heure de la séparation. Les corps titubent hors du bar, hagards, chancelant sous le poids de l'alcool. Ils échangent quelques paroles indistinctes, des promesses de se revoir vite, comme si l'échéance n'était pas déjà scellée. Ils se dispersent, chacun s'évanouissant dans la nuit, vidé de toute substance, lesté seulement de l'orgueil dérisoire d'avoir, pour quelques heures, fin d'appartenir à quelque chose. Pourquoi ce rituel se répète-t-il soir après soir ? Aucune naissance à célébrer ? Aucune victoire à porter en triomphe, aucun bonheur à honorer. Rien, sinon peut-être la nécessité d'échapper à une solitude qu'ils ne s'avouent même pas. Lorsqu'ils se retrouvent enfin seuls, chez eux, livrés à eux-mêmes, ils s'empressent de remplir le silence de distractions creuses. Séries avalées sans attention, écrans défilant sous les doigts absents, musique en bruit de fond, juste assez forte pour couvrir le murmure de leurs pensées. Puis, inexorablement, le cycle recommence. La fin d'après-midi s'étire, pesante, et l'ennui se fait sentir. Alors, sans même y réfléchir, ils envoient un message, appellent un nom, relancent la mécanique bien huilée. Une bière, puis une autre, un bar, puis un autre, des visages, des rires, de l'oubli. Encore et encore. Chers amis, en nous plongeant dans le concept de l'homme festif théorisé par Philippe Meuret à travers son Homo Festivus, je vous invite à décuver un grand coup. Bienvenue dans la solitude des soirs, bienvenue sur le navire. À mesure que l'âpreté de l'alcool quitte nos veines, une phrase nous taraude. Pourquoi me suis-je encore enivré ? À dire vrai, notre société entière semble avoir décidé que la fête devait être une quasi-obligation morale et sociale. L'individu docile ne vit alors plus que pour celle-ci, qu'importe s'il n'a rien à célébrer. Il festoie pour festoyer. Profitons alors du lendemain d'une soirée arrosée pour nous demander où mène cette normalisation de la réjouissance permanente. Remémorez-vous hier soir, si tant est que votre mémoire, brumeuse et troublée, vous le permette encore. Vous êtes sortis, comme tant d'autres soirs, avec quelques compagnons de beuverie. Entre deux éclats de rire plus ou moins forcés et une poignée de banalités échangées,
Vous vous êtes levé pour commander une autre boisson. C'est alors que votre regard a balayé la salle et ses bruits, s'attardant un instant sur le spectacle qui se déroulait devant vous. Qu'avez-vous vu ? Des adultes installés dans des conversations denses et passionnantes, refaisant le monde avec éloquence et esprit, ou bien une assemblée désordonnée peuplée d'individus bruyants, oscillant entre euphorie et bouderie, comme des enfants capricieux cherchant désespérément à prolonger l'instant de fête ? Je crains que la seconde réponse soit bien souvent la plus juste. Ce n'est pas un hasard. Chaque jour, sous nos yeux, se déroule un processus étrange et inquiétant. La foule semble régresser, adopter des comportements et des attentes toujours plus proches de celles d'un enfant impatient et compulsif. La spontanéité a cédé la place à l'impulsivité, l'ambition à la gratification immédiate, la réflexion à la distraction permanente. Et comment pourrait-il en être autrement ? Regardez autour de vous. Tout, dans notre petit monde, semble conçu pour flatter cette infantilisation latente. L'instantanéité prime sur la patience, le confort sur l'effort, la simplification sur la nuance. Il n'est plus question de construire ni de comprendre, mais de consommer vite et sans effort. Une notification en chasse une autre, un divertissement en remplace un autre, un avis superficiel suffit à balayer toute réflexion critique. Nous nous laissons porter, bercés par cette illusion de facilité, confondant liberté et absence de contrainte, bien-être et abdication. Mais que reste-t-il au bout du compte, de ces heures englouties dans l'immédiateté ? Rien. Rien sinon un vide grandissant, un vertige fugace qui nous pousse soir après soir à recommencer. Nous nous infantilisons. Nous nous éloignons de la maturité et de la gravité pour nous réfugier dans un optimisme forcé, dans une vision aseptisée et idéalisée du monde. Tout ce qui pourrait troubler cette illusion est balayé d'un revers de main, relégué aux marges comme une gêne passagère, un bruit de fond que l'on préfère ignorer. Nous refusons le tragique, comme s'il était un vestige obsolète d'un passé révolu, une anomalie à éradiquer, plutôt qu'une composante essentielle de l'existence humaine. Pourtant, notre histoire, collective comme individuelle, est tissée de conflits, de souffrances, d'échecs et de doutes. Mais plutôt que d'affronter ces réalités, nous les évacuons, les maquillons, les transformons en anecdotes inoffensives. Loin d'apprendre à lutter contre les épreuves, nous cherchons le réconfort, la consolation perpétuelle et l'oubli systématique. Nous nous détournons du passé non pas par désintérêt mais par peur. Ce qui devrait nourrir la réflexion critique et la construction de notre identité se transforme en un simple prétexte à la célébration. Les commémorations se font festives, vidées de leur substance, transformées en instants de légèreté là où elles devraient imposer le sérieux et l'introspection. Alors pour fuir, nous nous abandonnons au ludique. Tout ce qui nous entoure devient un terrain de jeu. Chaque chose doit être plaisante, accessible, agréable. Il ne s'agit plus d'explorer, de comprendre ou de s'élever, mais de se divertir. L'effort est relégué au second plan, perçu comme une contrainte injustifiée, une entrave inutile à une existence que l'on voudrait fluide et sans heurts. Nous ne jugeons plus le monde avec notre raison, mais en fonction de ce que nous ressentons à l'instant T. La rigueur, l'exigence et l'âpreté du combat nous deviennent insupportables. La société se métamorphose en parc d'attractions. L'analyse cède la place au spectacle, la réflexion s'efface devant l'émotion immédiate. Tout doit être conçu pour captiver, séduire et amuser. La fête ne s'invite plus par intermittence dans nos vies, elle devient l'horizon absolu, la norme inquestionnée. Il ne s'agit plus d'avoir des moments festifs, mais de faire du festoiement une obligation permanente, un moyen commode de masquer l'angoisse existentielle. Car voici le piège. Un plaisir constant interdit le recul critique. Il ne laisse plus d'espace à la nuance, à la confrontation d'idées, à l'acceptation d'un inconfort intellectuel. Tout devient mise en scène. L'actualité se transforme en jeu du cirque, les crises en événements médiatiques soigneusement scénarisés. La souffrance réelle est diluée dans un flux d'images et de récits formatés pour capter l'attention, sans jamais heurter trop frontalement. L'infantilisé devient un hypersensible. À force de fuir la douleur, il s'y expose avec une acuité encore plus grande lorsqu'elle finit par le rattraper. Alors il réclame une protection toujours plus étouffante, érige un culte à la bienveillance forcée. Chaque parole devient une offense potentielle, chaque contradiction une menace. Pour éviter tout inconfort, on lisse, on arrondit et on purifie. Plus de pamphlets enflammés, plus de révoltés pour briser la léthargie, plus de voix pour s'élever contre cette douceur anesthésiante. L'enfant triomphe.
Mais ce n'est pas l'enfant curieux, l'enfant avide de connaissances et de découvertes. C'est l'enfant capricieux, l'enfant que l'on protège de tout, même de lui-même. L'enfant roi qui refuse la réalité et impose son monde de chimères. Comment alors décuver un grand coup? L'auteur n'en dit rien. Mais puisqu'il faut parfois rappeler de vulgaires évidences, je me permets d'en esquisser quelques-unes. Après tout, n'est-ce pas la seule chose que l'on puisse faire pour réconforter un homme ivre? Lui offrir non pas un apaisement mensonger, mais une vérité brute et salvatrice? À celui qui vacille sous l'effet de l'oubli, je dirais d'abord que la vie est tragique, et que c'est ainsi qu'elle prend son relief, que le monde est imparfait, et qu'il n'a jamais eu vocation à être autrement. Ce sont nos chutes, nos failles et nos tourments qui donnent à la joie sa valeur, qui rendent la lumière éclatante après la nuit. Sans douleur, il n'y aurait pas de victoire. Sans épreuve, il n'y aurait pas d'accomplissement. Je lui crierai que l'effort est nécessaire, qu'il est la matière même d'une vie belle et pleine, que l'échec n'est jamais une fin mais toujours le début d'un voyage, une étape sur le chemin et non un mur infranchissable. Que fuir l'inconfort, c'est renoncer à grandir, à se découvrir, à se surprendre soi-même. Je lui clamerai qu'un véritable ami n'est pas celui qui flatte et qui console sans réfléchir, mais celui qui ose contredire, confronter et réveiller. Celui qui, plutôt que d'apaiser les illusions, les brise pour révéler ce qui se cache en dessous. La complaisance est un poison doux, une lente noyade dans un confort stérile. L'amitié vraie se forge dans le heurt des idées, dans la tension féconde du désaccord. Je lui conterai la solitude et le silence, ces instants où, délesté de tout artifice, sans le tumulte des distractions, le monde redevient ce qu'il est vraiment. La beauté reprend ses couleurs sublimes, où chaque détail retrouve sa profondeur, l'existence elle-même cesse d'être un spectacle pour redevenir une expérience vécue pleinement. Finalement, je le supplierai de vivre, non pas de seulement exister, bercé par l'inertie et l'habitude, mais de plonger dans l'épaisseur du réel, d'affronter l'inconnu, d'embrasser la difficulté, d'aimer jusqu'à la déchirure et de lutter jusqu'à l'épuisement. Car quitte à mourir, autant avoir vécu. Je lui tendrai une rame, et lui dirai de monter à bord, de cesser de dériver au gré des courants et de saisir fermement le gouvernail, de ramer avec moi vers l'horizon, cet horizon incertain mais vibrant, où chaque instant de lutte, chaque sursaut de souffrance, est aussi une promesse de beauté, de grandeur et d'humanité.